Judy Austin's in and out of the hospital is getting out of hand. Hey, now na psychiatric hospital dem don carry Judy Austin go. What a big shame. Shame, shame, shame. Ah, ah. This Judy Austin, in fact, I don't know who to blame, whether na Judy Austin or na Yul Edochie. Or let me just blame the both of them, because I no just understand wetin these two people dem dey aim at getting. Now, my people, the gist wey I carry come here, I just wan analyze am, give una the way the matter carry dey be. But make I first of all welcome una come back to my channel wey be Gist Central, wey dey give una all the latest gist and update for on top the entertainment industry. So if you haven't yet subscribed to our channel, please do subscribe by clicking on that subscription button in front of you. Don't forget to also like our videos, come under the comment section if you want to talk or you get anything wey you want talk as regard to this particular news. And to all my amazing subscribers, I want to say a very big thank you to all of una wey dey always watch my channel. I say God bless you and may you always, always, always be happy. So make I dey drop the update, the gist wey dey for my own center. According to reports wey don dey go now, e don be like say Judy Austin don sign say na every week she go dey go hospital. Yes, my people, which day go wey be say Judy Austin just come out from hospital? That was on Monday. Now Judy Austin don enter hospital again. Like, I don't understand what is really going on. Is it that Judy Austin is still suffering from can't believe torture? I don't get, because most people are saying it is as a result of Judy Austin, is the repercussion or the consequences for killing an innocent boy. Because this matter don too much. E don pass ordinary thing o, ordinary thing. No wonder Yul Edochie dey ask for money from May, just so that dem go fit settle hospital bills wey Judy Austin don pile up give am. Hey, wahala don be o, wahala don be. Like, my people, no be small thing, no be small wahala wey just dey happen o, because right now e be like say actor Yul Edochie really needs to go the extra mile, needs to go the extra mile, because this matter no be small thing. No wonder wey Yul Edochie dey ask May for money, for loan, say make dem give am money. Wey be say him go meet him papa, him papa tell am say no, that he cannot give him money because of Yul Edochie was the one who used his hand to destroy his marriage, to kill himself. So he no go give am any money o. He cannot go and meet his brothers now because of say him brothers no go gree, because him brothers, dem no dey in good terms with actor Yul Edochie. So now Yul don go talk say the last resolute wey he wan go do be na say make him meet May, if May go fit at least give am small money, make him use settle some debt, because currently right now, my people, Yul Edochie is running in debt, serious debt. Now this matter don come up. Like, I no know whether Yul Edochie can cope with Judy Austin, knowing fully well say na every week she dey go hospital two times a week. Two times, my people, a week. This one no be say na checkup o, based on serious matter wey dey happen. The one wey I hear now na say Judy Austin, dem don rush am go psychiatric hospital. Say she just dey for house, she dey do one or two things. Now before we know it o, Yul Edochie come hear, dey hear sound. Dem come dey hear sound for where Judy Austin dey. Where Judy Austin come dey shout say him head dey worry am. Say head, head, head dey worry am. Hey, my people, say headache dey do am o. Before you know, now Judy Austin start to dey dance skelewa, skelewa. She dey dance skelewa, skelewa lo. Hey, wahala don be o. Judy Austin come dey run round the house. Yul Edochie come dey try to know how him go fit control am. He say he no go fit control am. He come call some people, make some people come help am, make dem carry Judy Austin go hospital. My people, when dem first carry Judy go hospital for Enugu State, dem talk say this matter, e pass their hand o. Say the matter no be the one wey be say dem go fit handle. Say she don dey get brain box issue. My people, the medulla oblongata don dey get dysfunctioning. Small small o, my people, small small. If Judy Austin no confess, Judy Austin go get confess in hard way. If she no fit come confess for easy way, make people just know say, okay o, na this thing wey she do, Judy Austin will have to do that in the hard way. And that hard way mean say she go come dey mad naturally. Like, that one go become permanent. Now wey be say dem don dey give Judy Austin word say make Judy Austin repent, make Judy Austin say the truth. Judy Austin no gree say the truth o, just because of she know wetin people wan talk, she know wetin people wan say concerning am. Yeah, my people, when the people come talk say this matter e pass their hand o, say dem no go fit, dem no dey treat mad people for this hospital. Now Yul Edochie come dey say which one be say dem no dey treat mad people, say he no bring mad person come this hospital, say na person wey dey get some headache, say make dem, he no know wetin dey be. Now dem tell am say the case or the matter pass headache o, say na for psychiatric hospital na dem go carry Judy Austin go. Hey, wahala! And in the midst of all those things, Judy Austin still dey do the misfunction wey she dey malfunction o. Now Yul Edochie come talk say he no go fit o because of the shame. When people go talk say he don finally use Judy Austin do rituals, or e don be say karma don dey hit on the both of them. My people, this one I no know, because Yul Edochie is doing all his possible best to make sure that he stands up on his feet. I no go talk about the ritual part, but I go still bring more updates, because the way the matter come dey be, come dey be like say people now go come dey suspect Yul, because the main reason why Yul Edochie did not want to take Judy Austin to a psychiatric home was because so that people will not start believing that Judy Austin is now used as for money ritual. Yul Edochie, he does not want people to start saying all those kind of things. Yul Edochie is trying to hide his secret as very much as possible. So that is why he is looking for money, so that he can hire a psychiatric doctor that can be coming to the house to be treating Judy Austin. My people, no be small money o, no be small money. When we wey dey talk say Yul Edochie no get money, now Judy Austin still carry himself go meet for hospital. We go see as the matter wan carry be, since Yul Edochie no dey get peace of mind for im house again o. Yul no dey get peace of mind. It is one problem to another, one problem to the another. Wey be say Yul Edochie now don dey produce movie. The question wey I dey ask now be say, does Yul have the money to produce it? Does he have the money to produce it? The last movie wey Yul Edochie act, wey direct, the reason why he was able to do the behind the scenes was because of his father was involved, and his father helped him, because his father said he wanted to revive the career of Yul Edochie. Now wey be say the papa no dey in support with am, the brothers no dey in support with am, most of him friends, dem no dey in support with am. Some of them dey talk say dem no fit give am the money wey he dey ask, because no be small money wey Yul Edochie don dey ask. So say dem no fit give am that kind money o, say make him gats do another thing. So that make him go carry himself go meet me o. Yes, my people, this one na the update wey I promise una say I go drop, because now Judy Austin don enter psychiatric home, like score score home now. Judy Austin small small on a gradual process. The highest thing wey Yul Edochie go do na carry am go for maybe one of these herbalists wey Judy Austin dey go. She know them well well na. She go carry am go there make dem fit heal and wash am, because Yul Edochie first of all no get the money carry Judy Austin go for this thing, for hospital. He no get money to direct movie. He no get money at all. Anything na wey him and Judy dey do na inside house o. Yes, all the videos wey dem dey do na inside house, na inside car, because he knows the current state of Judy. Say if Judy Austin just do anyhow, she fit go disgrace herself for public o. Even anything wey dem dey happen na Yul, if they say they wan buy something, Yul Edochie go buy am by himself, come back. He no dey allow Judy Austin go outside because of the way wey Judy Austin don dey. Now because of say Yul no fit carry am go psychiatric hospital, na for house wey Judy Austin don dey dey now o. The house wey she don dey live before, na the house wey she dey now, because Yul Edochie know say if Judy Austin say make him dey comot, say na big shame to am, because people go talk say, people fit talk say he don use am do money ritual. People go talk say, ah, so na mad woman wey he finally marry at the end of the day. Abi na obligation wey dem give them for court. My people, this one, e don tire me. Na this Judy Austin matter sef just dey tire me. But anyway, Yul Edochie has to carry his cross, because he don talk say na this cross wey he wan carry o. As they give am lighter one, he say no, he wan carry heavy cross. So we don give am akpa akpo Judy Austin, make him handle Judy Austin, because he did not know the value of his wife May. So make him know as the thing dey carry be, because the matter wey don dey happen no be small thing o. Okay, we go just dey dey watch as the whole thing go unfold. Soon Yul Edochie go tire, go talk say no dey do again. So my people o, I go leave una for here. I say make una come under the comment section if you get anything wey you wan talk concerning this particular news. So stay updated, because I go dey drop more gist, more update for this matter. So thank you and God bless you. Have a nice day. Bye.